Hnub no peb tuaj dob lawm cov txiv no na. Tab tom tawg tawg paj es dob saum tus ntsig no twb tsis muaj nroj no, tsis muaj nroj los dob tej tus nroj me xwb. No yog Meskas cov teb txiv blueberry na. Tsis muaj nroj li, tab tom tawg paj na. Ob hnub no kuv cov paj tawg os, es kuv xa los rau koj saib nawb. Cov paj ntawm qab tsib taug no tawg tawg, kuv cov tshuaj rau qaib loj loj ces kuv cov dos twb tawg tawg paj lawm os. Ub no zoo zoo lawm na, tsis tau zoo thiab os, cov nrad tseem cag dib av tseem liab ploog, ib co yog zaub ntau. Paj zoo nkauj tej no, tej no kuv cog paj xwb os yawg. Es kuv xa los rau koj saib os. Lawm, cov no yog cov tshuaj rau qaib peb kuv tso rau koj saib os. Es twb loj loj zoo li no na. Tshuaj rau qaib zoo, tsis tau zoo ib co loj ib co tsis los cog. Cov no kuv cov dos ne kuv qhia koj. Tawg tawg paj lawm os, no kuv tseb zaub li no xwb os, tsis muaj dab tsi ntau. No yog kuv cov dos, tawg tawg paj zoo nkauj lawm os. No yog me nyuam zaub, qhov no tseb zaub. No yog qab tsib taug ob hnub no hav ntoo ntau lawm.